Pini Phaikuni niphai 13 arni KSYC CEC atum pen patirpi ponsi Diphu Housing Board along kedo Karbi Students and Youth Council methang asai hem along ingdeng 13 song amahang kethek arni alir alon pen katalon bangso ning karong arni pachetonsi kethirthip lapen kemesen asai hem kekim kerangji aphan long-e kesom pon. Nation Building Through Education and Cultural Development pu athepi en pen kedamtang arni KSYC asong mahang pathek ponsi Karbi Anglong arlo lo kecharli ahin pen kechenglok jutang jubat ahin anat kepachanji lapen kapachethangji aphan tame sai dengpon bomsi pining 2023 Phaikuni niphai 13 arni an ningkan 13 an arta nangchoksi ning arong chipi pen talon dunlo. Adap apor pen song alama maiphu Sanjay Timung pen lama ingthur ponsi kongchunbang Jiten Bey pen ajok karlitang atum aphan kachikimo ajaimek dengponlo. Anerlo apor pen ningkan 13 kechok ning karong pen ketalon arni pen pachetonsi kedamtang arni pen akemang mate methang asai hem thirthip donangji pu pen ajok pini arni long-e sompon longlo. Bangso long-e kesompon amei along KSYC CEC amaiphu Sanjay Timung, kongchunbang Jiten Bey lapen bidisar atum chelangdunsi long-e somponlo. Bangso amei along aluhi aman pen JACAS amaiphu Khorsing Teron, KSYC bidisar Francis Timung, Rajendra Kramsa, Bimal Rongphar, Prakash Terang lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi mesen pen jaimek pechunpon. Ingdeng 13 birth anniversary, nelitum pini amahang kethek arni lo. Nelitum pini arni birth anniversary pen pachetonsi, nelitum 13 birth anniversary pen pachetonsi Karbi Student and Youth Council, nelitum CEC asai hem office building, nelitum pini long-e somponlo. Itum laso long-e kesompon nelitum methang pensi charjap ponpo, anke nelitum along well wisher atum do, nelitum ex president secretary atum do, nelitum advisor atum. Alanglitum pensi nelitum cherap chetu kadokave chethan chimum pensi nelitum laso abang pini nelitum pachun ponpo. Office building abangke. Nelitum ladak kachingvai chingsai ahem abangke nelitum kenangsot, lasi laso pensi nelitum pini nelitum la mehang kethek arni pen pacheton ponsi nelitum la long kesom pon. Tangte non kevangji an angbong sitame nangtum la KSYC asong pen kopi pilo keklem ponji kachisi? Nelitum keklem ponji ke first nelitum la office building kepatang det pen aphi nelitum kaiketa aphrang an nelitum klem bom vangbom, nelitum literacy campaign abangke klem bom vangbom, nelitum education ahin abang kapaphrang aphan nelitum un an abangke nelitum klem ponpo. Lason athaksi nelitum kedamtang ahut sitame la nelitum ex atum pen lason kadokave nelitum cherap chetusi nelitum klem bom vangbom dambomlo. News report, Karbi Anglong Live.